Peter lekhathot masa bung 2. Songpi hingjing le namtheng. Chang 1. Hijeh chun gitlouna jouse le doha lheplhahna jouse, chule phatlhemna le thangset, chule kiseisetna jouse pailhauvin. Chang 2. Naosen sohthah bangin halpi beihel lhagao bongnoi chu ngaijin umun. Hichea chu huhhingna lama nakhantou theina dingun. Chang 3. Nanghon Pakai chu mi lungset thei ahi chu natepkhah u ahitah le. Chang 4. Mihem paiya um ahin, ahivangin Pathen dinga lhentum le hinna songpi manlutah ahin, ama henga chu nahung u ahin. Chang 5. Nangho jong chuche songhing banga chu lhagao ina kisadoh nahiuvin, Jesu Christa vanga Pathen santhei dol tah a, lhagao lunglhenna a thempu a pang dinga lhagao in khat hidoh nahitauve. Chang 6. Hijeh chun Pathen lekhabua akisun e, Veuvin, Zion a in ning songpi pen lhentum manlutah chu akidoi, atahsanna chu itinama jongle jachatna a chulou ding ahi, tin. Chang 7. Hichu atahsanna nangho dinga manlutah ahi. Atahsan louho ding vanga hiti hi ahi, Insahon apaiyu song chu aninga apipena panga ahitai. Chang 8. Chule kipalna song le suhkhelna songpi soh a ahitai. Amahon thu chu angailou jeh uva kipala ahiuve. Hiche dinga chu amaho gotsa jong ahiuve. Chang 9. Ahin nangho nam lhenchom, leng thempu, vaipi theng, chule ama a tum hidinga Pathen mite nahiu ahitai. Chutia chu muthima kona amavah kidangtah sunga lut dinga nakoupau phatna chu naphondoh theina dingu ahi. Chang 10. Masanga chu mite hilou nahiu ahin, tuvangin Pathen mite nahitauve. Hepina changlou nahiu ahin, tuvangin hepina changa nahitauve. Pathen lhachate bangin hingun. 11. Ngaitah teho, nangho mi gama cheng le kholjin nahiuve, tia naheng uva kahung tao ahi. Tahsa ngaichat thil chengsea konin kikangseuvin, hitiho chu lhagao toh kidou ahi. 12. Chule chidang namdang ho lah a nanun nakhan u phatsah un, chutile akhang gilou tia amahon nangho naseisetnau chu amittah in nathilpha bol u chu muvintin, hiche thudol chu vettoh a aum nile Pathen avahchoi dingu ahi. 13. Pakai jalin mihem phudoh chondan thunungun, lengpa chu mi jouse chunga vaipo ahi, tin. Chule 14. Gamvaipo ho chu mi khanggilou ho chunga phula ding le mi thilpha bol ho pachatna dinga ama sol ahi, tin athuvin nungun. 15. Ajeh chu nanghon thilpha bol bolun, lungthim bei ho ngolna chu kisanmo helin lhaleu chun, hichu Pathen lunglam ahi. 16. Nangho chamlen chonin chonun, ahivangin hiche nachamlen nau chu gitlou khunan nei hih un. Ahin Pathen sohte umdol tah in umjouvin. 17. Mi jouse jabol soh keijun, sopi tapou chu ngailuvin, Pathen gingun, lengpa chu jabolun. Christa thohna vetkah ding. 18. Sohte ho, nanghon napakaite chengu gingun lang, athu thuvin nungcham kimun. Apha le anunnem ho chang jeng hilouvin, lunggilou pu ho thun jong nungun. 19. Mi khat toh Pathen ahet jeh in thohdol louhel thohgim hen, lunghemin thoh hamham le hichu Pathen deilam ahin, pachat umtah ahi. 20. Chonset jeh in min dengin lang thoh le chun ipi pachatna nachan ding ham? Ahin thilpha bolin tohgimin thohhat le chun, hiche chu bou Pathen deilam ahi. 21. Hiche dinga chu kikou nahiuve, nangho Christa khonungjui nahina dinguva nangho jala aman hesoh genthei athoh ahin, nangho dinga vettoh a jui ding akoiya adalhah ahi. 22. Ama chu achonsepoi, akamsunga jong doha lheplhahna kimulou ahi. 23. Houset achanin ahouse thuhpoi, athohgim pet jong chun koima agihsalpoi. Dihtah a thutanpa khut jenga bou akingaijon ahi. 24. Aman eiho chonset jouse atahsa chunga apon, thing le geijin apodoh tan ahi. Hichu eiho chonset lama ithiuva, chonphat lama ihina dingu ahi. Ama kijepna maha chu nangho kiboldama nahitauve. 25. Ajeh chu nangho kelngoi hon banga lamvaiya nahiu ahin, tuvanga hi nalhagao chingpau le nakaihoipau henga hung kile kit nahitauve. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.